Okey bala kaban. Meh bala nanya ke genang dah nya. Ha, tu stok genang kitai. Ini stok kita punya genang ah. 80 cm tu untuk punggung. Ya tu untuk punggung tu tinggi tu. Ah, kita mega bisi kemit, enti kita ka kemit pun bisi ah. Ah, kemit pun bisi. Kemit tu untung kena lebih berpatung. Ah, unggup tu unggup budak. Tauka kena betabuh. Okey. Nah, jadi genang kita ke baru siap tebus ku lain mimit. Bisa digaga ukir. Ya, bisa diberi kita ukir. Ha, kita meda ukir. Ha, ya bisa gaga kita ukir. Ditu pun bisa ukir dalamnya. Ha, jadi jenis genang tu bisa ukir. Ha, tu ne mincan nu nyalik ya. Okey. Sapa ka beguna ke genang tau ngagai kedai ngepah Rudi Meria ba pasar Lutong Lama Miri.